Lawhlinna Pakai a kon ahi. Pachatna zong ama kon zing bou. Hetna chihna lawhlinna ei pe uh Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Innsung mite na lawhlinna ka kipapi ve. Khosung mite leh na kul leh na pai teng hon zong. Tu leh hichi kipali khua i nui khawm uh di. A pat a zong i hen innsung a di. A pat a zong i hen khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3-na ah, na bawlna toh chan chu Pakai a pe doh zing un, chutileh na thil gon a buan cha lawhling ding ahi chih na kisun e. Innsung mite na lawhlinna ka kipapi ve. Khosung mite leh na kul leh na pai teng hon zong. Tu leh hichi kipali khua i nui khawm uh di. A pat a zong i hen innsung a di. A pat a zong i hen khosung a ding. Lawhlinna Pakai a kon ahi. Pachatna zong ama kon zing bou. Hetna chihna lawhlinna ei pe uh Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Innsung mite na lawhlinna ka kipapi ve. Khosung mite leh na kul leh na pai teng hon zong. Tu leh hichi kipali khua i nui khawm uh di. A pat a zong i hen innsung a di. A pat a zong i hen khosung a ding. A pat a zong i hen innsung a ding. Program lawhling theihna ding a, program a zau kim chih ding a, a velvel a tepna hong kibawl in ahi. I fel penpen i om i chih leh, tulai i fel zou pua in, felna lou i pi ham khat i neih uh ngai tan na. A fel pen, Tuirial area ding a fel penpen i om in, tulai i fel zou ta pua in. I pi ham, BYC function, ahihlouhleh khosung a. Hello, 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 hello. Hello. Tuin guest te hong ta in, mipi ho zousin guest te zahna uvin i bawn sa kei uvin ana ding ute. Mipi ho na tou tau te le. I pau bin. Tuni program a, program ngailou kalsuan guest ho hi in, chukit tik leh mipi ho zosia, organizing committee thakhel in na chung uah kipahthu leh ka zahna uh ka hin phawkdawk masa uh ahi. Tuni i kimanchah ding dan uh program khatvei hin sim dawk ing ka te. The 11th Vungbui Youth Club Function cum Tuilai Area Chavang League Champion Cup Felicitation. Duration 28 to 30 kitin. Tuni hi a nipi ni 30 chu hitan. Day program, date 30 January 2020, time 10:30 AM a kitin hi zong leh themkhat hong gei sangin i kihet thim di hin tin. Chief Guest, Pu T Paukhanlian, Chairman, ADC Churachandpur. Functional President, Pu Thongpu Haokip, Chief of Phaihel. Guest of Honor, Pu Paulal Haokip, Vice Chairman, ADC Churachandpur. Hicheng chu i guest di uh ahi in. A masapen a dingin, i program uh Pathian khut a vopsakna ei neihpih ding uvin, Pa Ninglinpau amah a phat mun lu dingin ka hin kou ve. Pathian kawmah kipahthu seina na tau ute. Lungsiatna leh ngailutna a dimset hingzing ka Pathian, he Pa, na lungsiatna nei chan uva, leiset buaina hahsatna toh nei chom khen uva tuni a function program a ni thum channa ahi, kipak leh thanuam tak a mang thei dinga nikho pha phat pha nei pe zal uvin ka kipak uvin na kawmah kipahthu seina min thiang ka thangvah na hi. He Pa, hichi phat ka man sung seh uva nangmah hong kichawisang a, ka phat uh leh keimah ho zosia phattheih ei boh uva, kitup tak a mang thei ding leh kitup tak a lunglhai sel a hi phat chai thei dingin ka phat uh leh keimah ho zosia na khut a kivopsah a, na kithuahpih, na panpihna ngaichat thei a sai leh Nazareth Jesu min a ka bawn cha di uva na hi nga ka tau hi. Tuhin program a ban na lut utin, welcome speech pa i lahpih ding uvin, Pa Thangmang, President BYC phat ka hin pia. Kipak umin, tuni nikho a 11 vei channa Vungbu Youth Club Function cum Tuilai Area Chavang League Champion Cup Felicitation kiti ahin. Tuni hin i gel a hileh, phat sawtpi hi function na kimang ta hi zong leh, tuni a 11 vei channa function mang thei dinga, tuni nikho a i sawmel kilawm tak phat pha ei pe uh i Pa uh Pathian thangvah in um hen lang. A ban ah kum thum dan a hi Youth Club Function na kimang zui ahin, ahinla 97 kum a kipat a hi, vaipoh dan zong zat chomchom, ahihlouhleh buaina zat chomchom na kinei ta zen, ana kimang thei ta pon, phat i chan ham khat chu ana kimang in. Hi zong leh, ana kiman theilou sung chu man theilou in buaina zat chomchom i nei uvin i mang thei ta pouvin, tu kum, kum 2020 kum in, kipak um tak in, Vungbu Youth Club ten a khamkham in tohgon a hong kinei in, function a hong kimang dawh in ahileh, hichi hi eiho hatna hilou zen, Pathian hatna hi ziak chun Pathian kawmah kipahthu i sei kit uvin ahi. Chuleh, tuni Vungbu Youth Club Function ei lawlhinsahtu Pu Chief Guest ahin, chuleh Functional President ahin, chuleh Pu Guest of Honor ahin, Pu Hethawng ahin, Pu Paulal ahin, Pu Paukhanlian ahin. Amahon zong hilai a mun tak leh a phat tak a ei hong lhatpih uva, a program i mang thei ziak uvin amaho chungah kipahthu i sei uvin ahi. Chuleh ka sei nuam khat chu, 67 a kipat a Youth Club ana kiphutdawh ahin, tuni chan a mi nu mi pa, chuleh Youth Club nungak gollhang, ahihlouhleh chapang hi hen lang hi zong leh, tuni hin a umlou tampi khat zong a ki um tan, mipi ho hin hichi themkhat sunna na nei uh te ti hi ka sei dawh nuam ahin, second ni thum tabang hi sunna nei uh tin, mipi bawn uvin ding uh tin, keiman a sunna chu hin bawl ing ka tin, mipi ding uh te le. i mit uh sing chiau ten, hichi mai hi ta kan bawl phat leh, i ha diu hi. I mit sing ute. Ha ta ta, ta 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 le. Chu tuni'n kipak um in, hitabang program hi, ha a sa ta na kigong hi zong leh, pentui maimai a na gon uh, lunggel khat leh nih kigawm khawm a Youth Club te committee member hon hinglel ta a hin gon ho hi subulhing thei ding a, mipi ho na hong khawm ziak uvin zong kipahthu ka sei in. Chuleh a chuam beh a kipahthu ka sei nuamna khat chu, tuchung chief guest ho thilpiak ding hi zat chuam chuam a kigong in. Hichi zat chuam chuam kigonna lah hin, kin leh buang a ei bawlpih uh, Pa Hau Neu zong hi hong ding uh. Ama hi ahin, ama hin chief guest te a ding a mistri zat chuam beh khat ana hi na chung a, ni thum sung a hi chief guest te a ding thil kinaw deuh ta ka kinawna ah, in sim bulhitpih ziak uvin a chung a kipahthu i sei uvin e. Tuni'n tampi zong ka sei nuam in hi zong leh, a zou lang zong leh hin sei nang ka tin, welcome speech a ka sei thei chu hichan hita hen lang, kei phat chu hichan ta hi, ka kipak e. Program ban na chi utin, tuhin introduction and presentation hi Guthang Khuhu min ei hin neipih diu hin, ama phat mun lou ding ka hin kou ve. Chuleh chiban a ei na kiginpih ding uvin, Upa Haupu vangthumpihna nei ding ahi in, aman zong ei na kiginpih uleh phat di. Hello. Kipak um in, a masan, hitabang phat pha ei pia i Pau Pathian chu thangvahna sangpen i pia uvin. Chuleh guest ahin, guest ho zosia, chief guest pa hong theithei zong leh, functionary ahin, guest of honour ahin, Pathian in damsel cha a hin pui lhung zal in Pathian chung a thangvahna i pia uvin, chukit ding leh amau ho chung a zong i kipahna uh sangtei in i phung uvin ahi. Zou chun Youth Club President pan a hin phung tan. Youth Club hi 1967 a na kiphutdoh hi tan, VYC hi. Ahihleh dan dungzui ta hi, VYC Constitution dungzui a hi, a term hi kum 3 ahin. Kum 3 zou sih leh hin, kum kichai kum leh hin Youth Club function ana um ahi in. Hiti hin keiho lawi khohet masang in phat di chan chau tou zing in. Hi ong leh 1996 ham, 96 hi leh kilawm in ka het khial lou leh. Chia chun function thupi tak khat na kimang in. Zou chun 96 a kichai ahihleh 97 a hong hi pai in, 97 a hong hi leh gal leh tawl a hong um tan. Chia pat in khosung vengsung zong vaihawm ahilou ahihleh i malam zosia deih bang in mi zong a kilhing ta pon. Kisuh ta in zong chal ha thei ta pon. Hiti chun phat a hong chal in khatvei chu 97 to 2020 kikah hin kum khat chu VYC function na kimang kit in. Chi zou a chu tu a hong kimang pan hin. I gah gel ahihleh, i khu i veng uh hi lungsit um tak ahi in, phat chi dan i vet ahihleh. Hi zing zong hin Pathian ei mapui uvin, lamkai, i gamsung a lamkai hihen lang, innsung a lamkai zong leh. Amaho pawnthawnna zal leh gelkhohna zal a, khosung vengsung zong hi masang toh bang hi talou a, i malam zosia hi deih bang hi zong leh, lampi khat umdan a hong ahihna toh kilhon a, hi tu chung a function in man thei uh ahi in, hichia hi pan leh ho zosia, a min kisei hi zong leh chun, i het chih uvin, amaho chung a zong kipahthu i phung uvin. Chan chu i phot in tin, a i pi zong leh tu in, keiman ka toh di tawl chu in kitoh phot in ka tin. Tu in Functional President Pu Thongpu Haokip ei hong dindohpih hen lang, chukit ding leh nungak hon badge in behpih in tin, chuleh presentation, gift zong hi President pan ei hon pih doh paipai leh kipak um in ti. I tou peh leh kipak um in ti. Amah hi na hi, i het diu hin, i het ban uva hi, kei het lou, nang ho, kei het nang hon het lou tamtak um ding ahi in. Kiti hen lang leh chun amah zal a hi Tuilei area hi, i chan ham khat a hi, hamphatna, vangphatna i chan uh hi'n. Aman ei bawlpih zong ti di hi di pon, hi zong leh hin, gamsung a Kuki nampi a ding a hi lamkai khat um zal a hi Pathian i gam uh a umpi ahi ti chu helou tamtak i um di uh, tuni a ka hin phongdoh hi'n. Chukit teng leh ama personal quality chu i vet a hileh mi pachat um ahi in. KNO sung a hi Home Secretary ahi in, hi zong leh in a natoh dan ve leu hen, ama natoh bang a tong eihaw khua i um nailou di uh hi. Kei tobang khat KNO Secretary, Home Secretary hi leng, ka mah um um zing ding, a nopnop lang ka del ding, a tuitui ka neh ding ahi'n. Ama vang chu tobang ahi pon. Eiman i nam i ngailut a hileh thilpha bawl ding, na toh ding, gamsung khantouna sim ding, ti hi ama thuchih ahi in, kitahta hinkhua man ding, ti hi ama thuchih ahi in, hichi chun tuni a hong khawm khosung mite hon, ama tobang a hinkhua i man gut ding uh hi, ti chu i gah seidoh thei uh hi kit hen lang. Chukit leh a ban a chalha kit utin, tun guest of honour, Pu Paulal, MDC Henglep, ama i hong dindohpih uh hen lang, thilpih theithei chu hin pedoh leu chun kipah um in ti. Eihaw i vang uh pha in, i gamsung uah lamkai a i neih haw hi, Pathian ging, mi kineusah, mi kitah ngen chang ahi in. Eihaw vang chu i kitah lou mai thei uh hi'n. Hi zong leh lamkai a i neih haw hi, mi kitah ngen chang ahi ve. Pu Paulal, ama zong hi, MDC ahi masang a hi a khosung uah hi houbung secretary a zong tami zah ham khat ana pu a. Chukit ding leh i ti ham khat a pat sa hi politics ana bawl a hi kum tam thum tobang hi lawlhing zou lou, ahihvang a hi lungneu lou a pang zing khat. Chuleh gam leh gua ngailu, Pathian ngailu, Pathian ging a mi kineusah tak khat ahi in. Ama tobang a hi, ama quality hi na themkhat beh i nei vai zong leh chun, i khosung i tu sang a khangtou zaw ding ahi in, hi chun amahaw quality copy thei ding in, eihaw zosia zong pan i lah ding ahi, ti pa chu i gah seidoh nuam uh hi kit hen lang. A dang hi i gah sei ding in, i het chih uh hi'n, tu dinmun a VA lang ti leh, hausa Pu Bumkam, Chief of Bungbu khat ding dindohpih leh kipah um in ti. A inn neipi zong dingdoh leh kipah um in ti. Chuleh Pu Henmang, social worker. Pu Nehmang, social worker. Ama, Pu Nehmang zong hi themkhat in sei ta di leng. Ama hi address hi ni lha khat ka hawl uvin, ka mu zou ta pouvin na. Bulzang ti diam, thei zep lou. Bungbu ti diam, thei zep lou. Phaihel ti diam lai kit lou. Tuila ti diam lai kit lou. Ahi na e kichi ta lou zia hi. Tuilei area te Nehmang ahi na. Ama hi na hi, pachat um ta hi in, gamsung khantouna ding, machal ding hi pou leh. Koi lamkai toh kihou di zong leh, koi lamkai kawm a sei di zong leh hin, khohsa lou a panla khat ahi in, ama chung a zong Youth Club thaleng in keiman zong kipahthu ka hin phong e. Chuleh a ban a hin Pa Haupu, Upa Haupu khat in dindohpih leh kipah um in ti. Ama hi Bulzang a kon Upa Haupu ahi in, tuni a Youth Club haw tauna i manpih ding a hi invite a kibawl in, chutoh kilawm in ama zong hong hatpih zal in, ama chung a zong kipahthu kiphong e. Hun di hi um sausau thou di hin. Tuni a hi a poimoh pen a na kigel Chief Guest pa, Pu Pau Khan Lian, ama hong tei diam tia na kigel ahi in, hi zong leh boina zat chuamchuam, tulai hi eihaw het phah lou a hi, lamkai haw boina hi sang tahtah um ahi in, hi zia chung theilou hi in, ama hong thei ta hi zong leh chun, ama thilpih di hi kikoi zing ahi in, chutoh kilawm chun Vice Chairman pa a hong ngai zong leh chun, Chairman pa hong tu bangbang ahi thou in, hi zong leh Vice Chairman pa, Chairman pa ding a thilpih kinei nuam ahi zia chun, Pu Pau Lal in i hong lahpih leh kipah um in ti. Aman ei na pi pe di tante. Kei phat chu i chan chu intin, seikhial seival om leh kingaidam te, ka kipah e. Presentation, introductions and presentation phat chu i chai ta uin, tuhin players ho leh Youth Club member ho zosia vangthumpihna phat, Bawlzang a um Upa Lunkhohau in ei neihpih diu ahi zin, tun ama phat ka hin pen. Hichi toh kilhon chun, tuhin Youth Club players ho zosia leh members ti chu kum 40 apat nuai lang sisi a um ho zosia'n a malang hi hin zuan leu chun, tin ka hin hetsah in ahi. Hey, nungak ho zong tang vo, na ho Youth Club lou. 40 na lhin u tang. Numei ho sisi zong ahi thei a leh malang ahi. Tang vo, tang vo. Nungak ho tang vo. Kipak om in, tuni hitabang program ho hi lamkai hon kum 3 a lhin ni a, a masa na gun bang ua tuni a hin gun kik hi te kilhon in hitabang phat hi koi zosia'n maw mu thei pon, koi la veng in zong maw bawl zou thei pon in, tuni ni khu hitabang Bungbu Youth Club hitabang function loupi tak ho hei bawl ua. Hilai a pa, Pathian min loupina sak phung thei ding a, a kitong a kibawl thil ho zosia hi tuni in ka sam la ha lou pen ta zong lang keimah hi nei kou ziak in ka kipahna lamkai ho chunga ven in kipahthu ken sin ahi. Pu Chief Guest in, Pu Functional President ahi, Guest of Honour ahi. Amau chunga ka kipahna a sangin, hiai chun ka zahna salam ka gah pen ahi. Hita kilhon in tuni hin hitabang thil kibawl ho hi, khu hamphatna, khu vangbohna, phattheibohna, hausa chaga, tuni a hitabang khu hi Pathian in a umpih zing e ti a khatna ahi ta kilhon in Pathian chu loupina chang ta hen. Tuni a hitabang a khu sunga function hin bawl doh thei lamkaina kigong Youth Club lamkai ho chunga zong Pathian in a thil gon ho hi phatthei a koih in, tuni'n hitabang tak a khangthak a kigun lai a chate a piang nailou zong om ding ahi. Tuni'n hichanchan nungak gollhang na hong um ta uvin, hita kilhon in area nang hoilai hi zong leh, khosung hi zong leh, mun tin a kichip gol sin zong na kuan thei ta uvin, hichi ho hi Pathian loupina, chuleh khosung vangbohna leh phattheibohna hi na sulang uvin, na chung chiah uah Jesu min in kipahthu ka gah sin ahi. Hichi ta kilhon in tuni in Bible chang mun khat hin sim ing ka te. Chuleh gulsit kitenna zing a zong khat tou in, gulzawhna dingin kihabawlna ma zing zong leh dan ngaihtuah a bawl lou leh lallukhuh a khuh zi poi. Tuni'n lallukhuh a khuh zi poi. Dan ngaihtuah a na bawl zi uvin tuni'n zong lallukhuh na khuh uvin. Khua kipah in, area kipah in, chief guest ho, ahilou leh gamsung lamkai, chuleh mun chomchom a ho zong a kipah uvin ahi. Pathian in a Bible chang i sim i bawn chauh ah phatthei hin boh ta hen. Tuni a kipan in hichi khangthak ho zosia, chuleh lamkai ho, hichi khosung a om ho, Pathian in phatthei boh hen lang, gulsit leh ijakai chunga zong, lawi leh gul toh, Pathian phattheibohna, amau masang ah Pathian in dinpi ta hen. Chih toh kilhon in tuni in hichi cup kila ho, ahilou leh khangthak tahsa hinna, damna, Pathian in vang hin boh hen lang phatthei hin boh ta hen. Pathian kawm ah tauna nei ing ka te. Hingzing ka Pa uh Pathian, khua leh veng Pakai a satu hausa nangman na umpih a, kum sawt taktak ho zong Pakai khua na sem a, tuni a a kithuahpih leh ijakai, gamsung ngailu leh ijakai Pathian nangman miching mithiam, mi hausa nangin na manchah kei na. Hichi khua zong tuni chan a kitung leilei a, Pakai khua kisakna kipan a tuni chan a, Pakai nangin na phattheibohna hi a mang deh poi ti ka mun ka kipah uvin, tuni zong nangma min loupi sangtak in ka hin thangvah uvin ahi. Ijakai nangma thu hi hen. Loupina thunei neu sin nangma hong chang tan ta chang a chu, chonset theihna ka om lai ta hong lhatdoh ka Pakai uh Jesu Khrista min in hing a ka thum uh ahi. Amen. Functional President aman phat hin kilah leh, tin, pa phat mang din ka hin kou e. Sunpha, sunpha ei pe Vaipau Pathian ka thangvah in, hong khawm zosia na bawn chauh in zahna kan pe na hi. Tuni kum thak hi toh kilhon in January tarik 30 i galkai kit ta uvin ka ngaihtuah a hileh, Pathian in gamsung leh i khosung i vengsung i venbitpih ho a thak tak i geldoh ding uh masapen in ka tem nuam in, Tuni a function a ding a chief guest a i panpih uh Pu T. Paukhanlen hi hong nuam mahmah zing in, Imphal a chairman zosia hi ni li tobang ahi tan camp a nei ve. Zan ha chu ahihtheih leh zan pung 10, 11 lang leh hong gih sung ka tin, kihon tei gua te ti chu in phone in. A lawi hon a phal lou hi'n tin a hong thei kit ta puan, tuni kal in phone kit in. Upa em puai tuni leh pung 1 leh Imphal a meeting kit ding ahi'n, chi zou phat leh hong suh thei bep ding ka om tan. Vungbuh Zuklou Organizing Committee haw leh nu leh pa nungak gollhang kawm ah ngaidam ni thum pi na ti ziak a chu, ama thakhel a number 1 a ngaidam kan thum hi'n tin, i hetthiam ding uh ka tahsan in, tuni a ding a za um ta functional president a i panpih ua, tu a phat zong nang zoh hin mong masan tin in se in Pu Thawngpu Chief of Fire hi in. Lamkai phatah hi mi gamsung leh Tuilai area i nei kha uhi. Pathian vangboh i channa uh hi ti hi nikho khat leh i geldoh ding uh ka tahsan in. Ama a om lou nung ham, ahilou ahihleh ama in leader an puh lou nung leh i geldoh ding uh ka tahsan in. Pathian hin lamkai hi ei gunpih uh ahi'n, gamsung hi a got nuam phat leh lamkai phalou ei pih uh. A gam a vangboh nuam phat leh lamkai pha ei pih uh. Hitabang tahsa leh lhagao a vet ton thei, vet zui thei ta Pu Hethawng, Pu Thawngpu, hausa zong ahi'n, social worker zong ahi'n. Eihaw area kihoihlou i nam sung ua ding a i kinepih uh khat tuni a function a, functional president a hing panpih ua area mi zong ahi a, i kinepih mahmah uh hi, zana lian tah pi lou theilou in ka gel in, ama zana ka hin pen. A ban kit na tuni hin organizing committee um lou hileh, tuni a lamkai i zat ham khat hi en zong ne man lou a kipei tamtah um ding hi, hephalou, hephalou zong leh. Amaho zal a tuni function thupi tah i man thei uh ahi'n, organizing committee chungah kipahthu kan sei in, tuni a a dede in kin thiampu a i panpih ua upa pu ahi'n, houbung lamkai haw ahi'n, a ban ah hausapu leh hausapi ahi'n, a toh khawmpi village authority, tuni a nungak gollhang haw zosia a velvel in, a bonchauvin chungah kipahna leh ka zana kan tung in ahi. Tuni hi chief guest hong lou zin phat kan sawt man zong leh, tuni gel thiam ding uvin ka hong tau nuam in. Vungbuh hi, eihaw thinglhang a ding a chu khopi ahi tai ti thei ahi. Inn nga inn guk haw toite leh khopi mahmah ahi ven na. A neu hi pua ve ti hi number 1 a ka sei nuam ahi. Ka kipah mahmah in, hou inn ka hung leh, kei chu hoilai a si zong leh hou inn ka vet masat ahi, i ti ka hin na. Tua zong hi thil ta se ka chenna zong khu Church Building Committee a hi na pan de tin, ka pan ngalngal a chairman a ka pan de ta. Ka kichu ha chairman a ka pan a bui a ka bui hin na. Hou inn sa hi kimang puai ti chu kei gel ahi. Mun tin a zong hou inn sa hin ka pan de ti chu ka sa ban sei su ke hin ka pan zou na zong om in. Ka pan lou na zong om in. Kilawm ta hou inn na sa uh hi khosung veng sung leh houbung sung Pathian na gelkhohna uh a kilang in ahi leh, hichi number 1 a ka kipahna hi. Thil dang a i zat na bawl zong leu chun, hichi na bawl hi leu chun, kei chu kihapha lou di ka hin na. Pathian zong kei ban mi chonse pen, mi maw pen ka kipah leh, i Pathian uh, i houpa uh Pathian zong kipah ngei ding ka gingcha in na. Hichi a chu kilungtuh ta a, Vungbuh hi ka na het dan a hi Tuilai area ding a kilungtuh pen khua hi ti hi ka na tahsan, ka na hetna hi. Hichi ka dungzui in nungak gollhang zong a tam in, i bawlbawl uh i lawhling diu hi ti zong hi ka kinem in. A pan a i pan diu hi ti zong nungak gollhang haw Zuklou haw kawm a ka tipna nuam ahi. Na na pang mu ve ti het theihna chu, Tuilai area pumpi a khua hi zah na championship cup nei lou ua. Tuni a felicitation i man thei pau zong hi, na kilungtuhna uh khat ahi ti hi, a photchetna hi na. Hichun, tu hi a patna hi hen lang, a chaina hilou ding zong kan tim nuam in, hichi chu number 1 hi'n tin. Number 2 a ka seinom chu ahihleh, a zon kan sei tan, Pu Hethong hi i lamkai khat uh hi, nam sung a ding a zong. Ahihvangin, Bible thusei dungzui chan a na a toh ahi. Leader toh tong hi beh zong leh ana ngol leh hel ding, min zong a za maw lou ding ahi. Ahihvangin ana toh hoih ka ven, ken ama kon a i zan ka copy ahi. Kei zong hi ama na toh hoih ka ven ka tha nuam in. Bible ka vet kit nai leh mihing chu na tong ding a kisim hi leh kilawm a sei ahi na. Koh di hi ka ti, kei zong phat hong ka nei zou sia hi. Tam tak khat phat hong ka nei zou la ka farm a ka thi zing ahi. MDC pi pin farm nei la vah nei tin. MDC in farm nei vah theilou ning order hoih a om am ka ti a, ka bawl zing ahi kei zong na. Hia hi, nilhah lang office kai thung dung a, phat hong ka nei leh lou thung ka hi zing ahi na. Khozin chanchan lou ka vahna, khozin phat la ka hong suh zi chu. A nuam tan chu, na toh khel a leiset a nuam om puai ti lam, na tong ho na lung uh hang mai thei hi na. Ahi ta office dung leh social a lai hi, ve leu chun, ka sam uh zong hi ve leu chun, khat cha, ahi ta lai ho hi sam zong na thuh lou chu na. Kei hong ka sam lou si, na bei ta chu ka het lou ta na. Nai toh leh sam hoih tultul zing na, en la kizu. I mut la nuam. I mai zong kihe pha lou, a si a pha zong a suhsah ki om lou ta bang a. I pa na na hin ku kimang a hin. Tuni hin lekha thiam hon zong na ha tan tong hu tin, a thiam lou ho zong tong hu tin na. I chu duk lou ho ka til kho na nuam hi. Simula, function khat na i ko ven, ka ko va. Delhi a um, hoilai lai a um a tam thei mawk ven. Hitin ka sei a. Na lunggel uh ka kituh dam, kituh lou dam chu luk lou ho ka ta. A lunggel uh ven lang. Delhi a ka um uh ve ti ve. Lekha BA, MA chang i pass ven, i hung uh ven. Innsung a i nu leh pa'n cha hon sep ni na tia leh ka sep thei poi ti hi. Kei gel dan tan mang za cha dum ta in ka gel in. I nu i pa lekha helou ban cha ngal zia thei a leh, BA MA ki ta, cha ngal zia theilou chu a sim in sim dau ban ti ding chu than um a um hi na. Hia hi thil lah dan hi society van i la ki lou in. Na toh ho hi zachatna la ngai la pau hi hilou ding ahi. Tuni'n zan hi chun lekha khat ka sim leh, bus conductor khat in, bus handyman conductor, sumdong lele pa, bus chunga, government bus chunga conductor khat in IAS a bawl in, mak sang ta mu in, zan hi la chun main exam a chai in, main a zong a pass kit in, tua interview chi ahi na. Tahsa zong hoih a hoih. IAS hong kai ding dan a chu mi zosia expect a bawl ahi. A hin dan chu la, amah chu la bus conductor ahi. Conduct a leh hla hla leh kisil thing a lekha sim zing ahi na. Hitabang a chu, pan a lah zia chu, hichan chu ahi. Na toh hi, Delhi a um leh, i hung ngai leh, tui i khai leh, min i mun te ti ho, pu a nungak hon i gen ho zong di lou ahi. Nu leh pa chu, ha ta i kithupi di hi. I khoukhah, i leiset Pathian chu, i thupina theithei a i kithupi di hi. I nu i pa lekha hilou in chang ngal zi hetna hileh, vei nga ngal chu, nang maths zong na sim hi sam lou ong na. Geography zong na sim ahin, science zong na sim ahileh, vei nga ngal uh chu vei khat na kihol lei ding a khu i ti kilou leh pharem ti chu na pu ro ngai hi chu na. A ti chu ai thei lou a leh chu lekha sim man chu a kan lou hi na. Hitabang a chu i man diu hi i lekha thip na ho ti hi ka tip nuam na. Number one, nungak gollhang ho hi hen lang. A ban kit na, Khopi khat i hi ta ziak un, seilou ding a kilawm hi zong leh. Zan hi la chun MDC zosia Moreh a ka chi un. Burma a Rangoon a ti ta un, Rangoon a na. Tour program a ka chi un ahileh, ka muhdoh khat a om e. Ka chi ti la chu, Burma te hin bike zong kisiam theilou. A te zosia foreign a la uh ahi ki. Kisei hen. Ka musit kei chu kei chu na. English te chu champul a hong bang dan a khong kichi na ham ti kichi chu. Ka chi, ka chi chiu chu, ka mu sang deuhdeuh, ka mu sang deuhdeuh na, a hin dan a. Eiho chu, lampi pang a hi, dukan i bawl zong la, lampi lai ta hi, dukan a kibawl a hi la, chi di sat bang hi. Amau haw chu lampi a kon a hi feet 30 tabang hi, nala kon a gate um in ten ta in sa um tin dukan luah luah ta na. Ten sat sat in, lekha bu hal kiti mong chu khosung va um lou. A leh, tui kan dawn ta, gamsa gam hei in tui bottle chu chom lou ka leh mi gari dim di ta. Gammang la kan phai va hi ka pai gu na hai leh bottle lou se ning lou pai nga ta ka ti leh driver pan i kham in na. A kipai ngai pui ti chu. Gammang la jong bottle pai chu phal hilou chu, a thin dan chu na. Ei haw chu Tuibung bazar lai om lou leh, masang a pa gari a chia leh, gari chunga kon a bottle a an pai thau chu bazar lai ta khat in a nung a pat grau a ti leh na. Ai ta chu i nop nop na thil kipai hi. I khantou lou dandan nung chu Burma toh te ding a chu India chu APT de ha, vohcha a cha hi na kihing hi chu na. A boundary in khat leh kihetchet ding, in bawl dan haw jong, a in haw jong chu a thu a thupi thei lou. Changsal tabang ngen tabang in sau de va thin chit chat. Ipi ha. A compound haw jong chu kitup chet chet in bawl uvin tin na. Ling a tu jong leh kitup chet chet in tu uvin tin a hin dan mawngmawng uh chu na, thinna hinkhua man dan uh chu. Christian khat i hi a leh thinna hinkhua man ngai e ti chu ahi. A hou uh chu ahihleh Buddhism ahi. A temple lou se ka vel na hileh. A temple khat maimai uh khu. Manipur pumpi chu, a chu lou lou na ham ka ti na sana uh khu na. Sana temple khu ti ti kisa pi khu na. Min Pathian houna a nei la e haw chun, 1000 i nei a leh, siki hi kihawl ga, kikai chui chui a, sawma khat a lou a leh, so Pathian a leh kipi. Min amau in, amau neu khat kikoi a, a lin lin chu sana tum chu Pathian houna a pe uh hi chi, thimpu haw in hi chi chu a khian ua, hou in chu sa be be hi ua hi na. A leh amau hou chu ipi ham ti a hileh, thilpha i bawl a hileh, gul jong tha lou di, ma jong tha lou di, ti hi jeng chu amau chu. Thilpha i bawl a hileh, i pin khit phat leh, mi loupina kipi nge. Thilsia i bawl a hileh, ui chapo, a chapo kipi nge ti ua. A pin kitna ding maimai chu hi sa ma thilpha bawl lou hi na. Ei haw chu hileh tonsotna ding a, hinna nei hi ta uvin hi a chu tahsan na lagau a jong. Thinna hinkhua mang le hon ti hi. Hichi lai bung bu hin hon het lou kei khodan tabang a hong ka gel a hin. Mu jong ni mu kha pon den hi jong leh. Loi leh pai haw, za lai kei jong ka kho tabang ka conscience hi na ka a chu ka gel jeng a hin. Kei jong noi langa kho farm khat ka nei a hin. Ka hung hung jeng a hin na. Jong chu ni hetpi diu ahi. Tuikot gam a khon farm neu khat ka nei in na. Tuang ha ka tun, in ka san. Leitur ka bawl a hileh, as na ha bawl thupi ni a tin. Ka farm a zong haw ka pha leh, Meitei nupi haw a kidalna di ua ka sim ahi ka ti. Am dan le ka ti. A leh zong hai u sia hung thi leh. Tua chu ipi na sei ta om, a tin tawpna hung nei ziau in. 1000 lam ka tu ahin, i zat thi jong leh, 500 beh ga ding ahi na. A thi ka chu 200, 300 beh ga man ding hin, kidal thouthou diu hi, tua jong hi ka ti leh, a nui nui sa ding na. Kinepna hin ngai hin, mi tamtah hin, lekha sim a jong pha pot thou hui tin. Nidang lai a hi, zan hi la chun sungpi a, ka chin ka sei ta in, hin sei kit in ka tin. Pu Semchung, Semthong Memorial Trophy ahi. Pu Semthong hi chu Champhai District a dia mi hat mi minthang, mi loupi ahi. Tunin amah tabang in hat nou ten loupi uh te ka ti pui. Ahivangin sungpi area in i gel di ua ka deih chu. Tuni a hi nidang lai a chu a hat hat chu a minthang hi jeng. A hat hat chu vaihawm hi jeng ahi. Tulai a chu hichi hi kit ta chu na. Lekha thiam thiam chu vaihawm, lekha thiam thiam chu, ipi ti le ha, a thanei hi jeng ahi na. Hia chu lekha bu bu hi nungak bawl na hon, cha ha bawl lai bawl diu hi. Mi phatna diu a chu, Tuilei area a hi lekha thiam tamna penpen chu min hin za jeng ve ta na ve leu chu na. Khang jong khangtou jeng chu, a ni ni a. Lekha hi jeng hin tulai a hi, hat ka na ta lou, i ma dang ka na ta lou, lekha ha bawl lai bawl diu hi. Hichun lekha sim a ha, pon pon thong na zuk kolom hon jong. Zan la curfew hau te ka ti chu na. Lekha sim a junior high school khat jong i nei uh ahin. Chiang sim phau ten. I lo di hon. ADC nuai om le chun khut kithun thei dingin, ZEO a nuai hin, hi zong leh, hausa leh, nu leh pate houbung in zong, hoihtak in pan la uvin lang, Bungbu Junior High School zong hi sim pha uhitin. Youth Club hon pan la uvin lang, zan leh lekha sim ho, kei Youth Club President ka pan lai a chu, light la um lou, i ma cha um lou, petrol bike se zong ka kihawl thu a, sum ka lou ua, thautui ka chawk ua na, zan leh tuition free a ka bawl zi uh hi. Hiai a chu lekha sim i gel ka um ngai hi. Ta leh nu leh pate'n kei ka lekha sim lai in, thil khat hi sei kei ni ka tin, nuizat um tak khat. Lekha chu hethei leh hial ka hi. Ka lung hi ma dam ua hi. A leh, ka sim zi leh hichi ka by heart phat leh mu tang ka ti leh, a bang leh pung khat. Baro chang ka na sim zi dan chu. Ka nu hong thou zin, "Boy, lum tan na ngol lou di hi," ti chu na. Ngol lou ding dan a chu i ginchat zia chu, ta san zaw a i lupsah zi. Lekha khat ka sim leh ti na si. Pathian in hetna, brain cell, cell um in na, i brain sung uah hin. Cell i pi uh hong ma leh dandan chu. Lekha sim zia mi ngol lou di hi ti hi ka sei nuam ahi na. Ahi ta ho, thupi dandan hi Pathian in, thil kidang ta ei pi uh chu hetna. A kuhawm ti di dan tin, thil het be na di ua kuhawm a tam dandan chu. Computer sim pa khun. Computer hi thupi ka sahna khat um e. Pacemaker, hichi hi, hichi i ti hi computer hi leh, pen mu ti hi pacemaker hi mai thei hi na. Hichi pacemaker ka zil chu ka lungvai leu hi chu. Na. Ya, ka lunghang a ka mo nga doh hi. Tui la i ot khulu nu chu le het di uh hi na. Lai a veng nu ma computer bawl pa sam ma chu mi Pathian in van a kon a mo pia het hi te mi hil thei lou. Paula nang a bang la them, a bang la them lou ta hong lunghang doh hi na. Lun nga ta te, a lun le kin a lo re ta ka nga ai. Kei computer ka na zil sam chu chom cha lu lun ko ma na. Ai le cha hi, pacemaker bon khu bang a ha leh. A sim doh pa chun a brain hi i chan a zang zang na. Ti hi a khu lou va hi leh. Scientist ho. Computer sim pa zong khun i brain sung ua a hawm um hi 100 la a 10, 10% bou a zang na lai e ti chu na. 90 ong na lai chu computer sim pa a zong na. Computer sim pa bon 90 ong na lai leh, i huai i zat ong dem ti hi hoihtak a gen tuah leh, i macha khosu khopa lou hi 99 ong na lai di dan. Ya chu 1% zang doh zong ki um lou di. Lekha sim di vang koima ngol lou di ti chu a proof ahi na. A sim a sim phat phat di. Ahi vang nu leh pate hi i het thim kit ding chu chate hi exam lai lekha ha sim phat leh dai phat a bawlpih di ahi na. Mi a tahsa hong ing uh ta lou. Na, a lunggelna, na labor an pi pa chu dai hoihtak a supply bawl kit ngai na. Hichi pa zong chu kithu khawm ding ahi, lekha sim ding vang, ka nu sei vang hi a fail e ti hi. Ka nu thusei zosia a di hin, hichi vang hi a fail e ti hi ken hoihtak ka mu chin khat ahi a kan sei hin. Lekha sim phot phot leh lekha thiam phot phot leh van na. E bu ding hi zong la khoh pui na. Lou vat ding hi zong la khoh pui na. Lekha thiam lou ho in, lou a vat sang a chu lekha, BA khat in lekha, lou a vat chu charge teitei di chu na. Angka themcha khat het di a chu. A bawl di dan khat chu, tactic khat a het thouthou ding ahi na. Pachum thouthou hi. Tun Pu Hethong hi, lekha na thiam lou hi leh. A farm lei bawl ho khu, hitia ho gel doh lou di chu na. A lekha thiam pa chu farm lei bawl na za a na, chal tultul zing chu na. Kei zong hi, min tawtna nei vang a, ka champra ho zong tukum a ga pan hita chu om dan chu ka ti na. Lekha na kisim lou leh farm lei bawl leh dan zong kihe lou mai thei hi na. Ya chu tuni hin, ya, mi tamtak in hong sawt thim tan hi zong leh, ka sei be nuam tamtak na lai. Mi tamtak hin, lekha thiam mai leh, chate uh service lei lei ding in, a gung kit ni, chiang ka di lou chu kit na. Lekha thiam mongmong ho hi, society in kizang leh ka thi chu kit na. Kuki Inpi pu, KSO pu, thingnuai mi, leader in kizang hen lang. A thiam mongmong hi government service kibawl sa leh na. Hita leh Kuki te kikhangtou di hi a. A thiam zosia government na pi dou, a thiam mawk se se lang a, i ta i kichawpawl uai leh khantou taktak na um thei lou hi na. Ta leh lekha thiam mongmong ho tun sim ula, Tuibuong a chiang ta in, tua accelerate bawl pa khu. IIT an zi doh ti la hi, a pa toh ana a kin hon kei zong ka ga zi chu na. Lekha hi chan kisim sa a, resignation an bawl in, a hung doh bolbol e, ta pa chu a zan sih leh kapkap ding chu. Accelerate school an bawl a tua khun a. Ama la director of director hi na. Thu, thu a nop leh kai, a nop leh mi a ngan se. A len a len, a nop leh inn a ki um. Ahihvang a chu hichi a bul a kon a khu mi tamchan central service a kidoh. Aman la sum pi huihui ding na. Lekha thim ho bawl in chawk hui chu na. Tuin IAS khat ka hi vo. SDO khat ka hi lou na chung chung a hong deuh. Hichi tuni mahmah nan chai lou la suspend na ne de te ding khat hung ding. Tuni mahmah ka file na chai lou a leh na lu ka vei kei leh hung ti kit ding na. A ta chu na lu sa sa yin ding government service sang a pha zaw chu tua ho ta bang na. NGO ho ta bang a thil phapha foreign a, lekha thim mawngmawng ho i chi ding uh. Bungbu a ding, Tuilei area ding, Henglep area ding a phachom i pi maw. Lekha thim ho i puh lut ding chu na. I la khantou lou mi ding ahi. Ya chu, a service khalkhal ding a lekha sim zong hi, i society ua i ngah ding ua ka tih nuam ahi. Tuni hin, thil tamtak ka sei nuam in, kilungtuah phatphat hou tin, khosung hi, tu a kilungtuah bang uh in. I toh zosia uh hi, Games and Sport lam hi zong leh, NYK, Nehru Yuva Kendra a ka na pang in, volunteer in na. Football tour ti huai plan conduct kan bawl in chu cham thei la. Kan bawl uh khu. Mi Henglep lang lang chu, Leimata lang, Tuilei lang lang thu kan pi chu, het te ding zong ka gingcha. A hei mi zong tan tin. Leimata lang a khu kimu thaw khat, nungak, hung khangdawng tiltil chaw ti bat khat hi. Boxing thanuam chu, mi na, ta sa zong hoi a hoi hi na. Thanuam in ten ka khat sa uh leh. A kikhatpih ding numei um ta lou. Pasal khat toh ka khat sa uh leh an suh huh kit chu. A chu recommend ka bawl za lou, Churachandpur a kon a phai a kan suh sa uh leh phai a zong na. Ipi ha, medal an ngah kit. Delhi a khen ding a an sawl uh na. Delhi a zong medal ka ngah chu. Practice zau leh la thanuam ya chu chan chu bawl la Mary Kom khel leh he ta he. An kote ka hil. Eiho innsung a, a pia, a ni zat i zat ham zong, thu ka pe a. Chin ngui sponsor bawl hou tin, phatata in, support bawl hou tin la, mi khat hi teitei ding hi ti chu ka mu ahi na. Hita bang a chu, area zong hi, football zong hi, hian lang football khalkhal ka ti pui na. Boxing zong hi thei, leh badminton zong hi thei, tennis zong hi thei, thalkap zong hi thei, game a tam a tam hin, a chi hi na. Hichu a thipna, Pathian in talent an pi zep zep ho hi, area zong i kihou tou ua, sponsor i bawl ua. Lekha thiam zep khat, IAS i thei ding zong hi, i kithupi ding na. Hichia hi, i hin lai sung ua hi kithu khawm a, na i tou ua hi leh, Pathian in chi chu vang a buh hi na. A pi ham ginahna leh kibouna khu a chu Pathian in na toh thei lou hi na. Hiti hin, pang khawm hou tin, talent nei ho zong. Sport zong hi, nu leh pa ten moh zah dah dah ding. I chate lunglutna mahmah khat. Mi pha thei ding dinmun a mai leh, i sponsor lian ding chu ana. Zan hi la in nungak li, la sa ho na. Chate, mi li na sa uh chu cassette na na mu te ding hi. A leh, inn a chief guest hi dingin, a cassette uh release na ding a, i hong ti maw ve. Mi khat chu kipei kei in ten, phat na man ta. A hong din a hi a pa hi chu ana. A chaten cassette simna ding, hong bawl hon nang keimah thei lele ding, chief guest ho ka ti ma, ka zau lou mai thei kei chu, kei kilunggel a ka ti. Ka zah ta mai thei hi na. A pa chu, a pa chu kipei ding na. Children zong bawl pi, a chate la sa na ding a chu na. Sponsor ding zong a hawlpi, chief guest ding zong a hawlpi. A pa cha he zeng in na. Hitabang chu hi ding dan hi chu. I chate lunglut leh lunglutpi zek ngai. Moh pho pho zing. Ahilou a leh, ei lung toh kituh lou a leh, moh pho pho, moh vo vo zing chu hi thei lou hi na. Themkhat hi, ka chate hi ipi lai a chi em ti zong hi nu leh pa ten hehpih ngai hilou ham ti zong hi nu leh pa te kawm a ka sei nuam ahi na. Tuni hin, ka ngaihtuahna hi leh, Bungbu hi khua neu na hi pua ve. Tuilei area ding a khua lui, a lin lawi khat na hi ta ven. Tuilei area a khantou ding, a khantou lou ding. Henglep area a khantou ding, a khantou lou ding hi Bungbu te khut a om hi ti hi a tha a, Zuklom hon zong na. Zuklom hon zong, na hawl, na hawl, na lung na suk leh ding uh. Tuilei area hi, hi ho khu sung zong hi, Thinthu na hin khu zong hi, Tuilei area sung a ding a thil ken ka hi sa ua, ahihleh mi zousia'n vungbuh an vet tana mi zosia khu zong hong thiang ding. Ahilou a lekha thiam tamtak hong doh ahihleh mi zosia zong lekha thiam a hong theihna dingin mohpuakna liantak ka nei ve ti ahi lunggel i nei ua na. Tuilei area, Henglep area, Churachandpur area ding a, kul a la kha, vet zui um thei pian ding ahi, hinkhua mang ding ahi, Youth Club huai ka deihsakna kan pi in, tu keu kithukhawm ding ahi pua in Pathian phat pha i piakna ua leh i seisei ding ahi. Kan sawt sei thim tan sun a ding in ei muhsuah zong um tan tin, i gel thiam hou tin, ka khut a bang a ka gel zia chu, ka gel khawh zia chu ka lungam lou si kan mawh seisei hi na. Sei khial sei val a mai zong leh kingaidam hou tin, kei zong ka hong ngal la tu lah hi, ni khat leh program thum thum a kei zau ahi na. I nei lou toh ahihleh, a lou theilou, ngan chang ahi zia hi, keiho zong ka buai uvin, sum leh pai tamtak zong hong kithuahpih zou pua'ng ka ti hi zong leh, ka nei khamkham, Youth Club President pan hin lahpih in tin, khonung leh, ka lawm ho zong hahsatna uh, i buaina uh mah leh i kihettuah zing ding uh, kiphalam di hi la na, i zong ka kan tetna lou hi in tin, ka kipah e. Kipak um in, Pu Guest of Honour a kon in, thuman tamtak i za uvin, i zah hou leh i ngaih hou chu, mipi hou leh a dia Youth Club hon i phatchompi ngei diu tahsan um in, amah zong Pathian in a malam hinkhua phatthei boh hen lang, chutoh kihon chun, ken tua hi, Pu Guest of Honour ka, Pathian in ka ti ahihleh nang hon phatthei boh hen ti chu vei thum in a sak diu ahi e. An kiging vin lang. Pu Guest of Honour, Pathian in. Pathian in. Pathian in. Kipak um in, tuhin program a ban ana chi uh hitin, speech i na ngai zom paipai diu hitin, Functional President ama a phat mun lou dingin ka hin kou ve. Kipak um in, a masapen in Pu Guest of Honour, zana khen pen, chuleh hausapu leh hausapi hin, Village Authority ho hin, Youth Club lamkai ho na hi uvin, a hong kikhawm mipi zosia na bawn un salam kan bawl ahi. Kipak um leh zing in, tuni ipi ha, gul nailou khat, Youth Club President pan gong in, huima zong guest VIP ka chi kha lou hin, a kichi phun leh, a dangdang an kou ding, a kilawm lou thil zong ahi. Ahihleh, ahi zong leh, vungbu hi, thil hileh, met bai he thawm ti thei lou ding ahi ka kingaihtuah hi. Kei siam hi kiti zong ka ti nuam lou ding in, hiziak a chu, kei zong a hong ding an ka om lou, zingkal kan kute zong kithou nailou, kan tou lou pau lou in. Na hong lou dam tai hong nai pa leh, gangchal a kan kute hetlou ka ka hong hai lou zing ahi. Kipak um leh zing in, vungbu te hi mel hoih lou hom ka ti leh, na ni hoih suk kei ve nai leh. Ahin, ka ginchak sang a lawm diu na lai ve. Mel na ve, mel lou vang hoih thei leh zing in, kineppi nam leh zing in. Vungbu hi a khantou ding hi ka khu mawngmawng dan a ka na gel in, khantou ding deihna in, hou lamkai hon a ni zaw lou, houin ni hi khan a ni gawm hileh tuhin khantou na hi. Houin ni chu manang leh tua hi houin hi sta hi kigong lou ding hi na. Thil hi a hun lai ta chun ni muda di dan uh chun nupi bang khat chun kithi lou hen. A bawl lou deuh bawl leh ti lou a nom deuh hi. Ahin tuhin a value them khat nen het tan deuh hi. Thil kiti hi a petna lung om in, awl awl a lung om in. Ka thusei keimah mi kizah nai la ka ngai maw na. Ka ngai maw toh. Ka thusei keimah. I tiam khat hei diu a, a thom ning na. Na ho zah ding koi, na kei zah ding koi da phat diu a. Kipak um leh zing in. Pu Nehmang ahin, Pu Henmang ahin, Pu Thangmang, Pu Onhen ho ahin. Pu Biren ministry zong khel in. Pu Ibobi te nupa zong hong in, Pu Biren te zong hong in. Pu Joy Kumar ho zong hong in leh kipak um leh zing in. Hithei hen nang sun program hilou in, khat ni sehseh bawl hen nang. loupi ten kibawl leh pha di hi. Nang maw phat na mang zawn ka he hi. Ahihpi zong leh, a zou a guest of honour thuman tamtak an sei uh chu. A sei meimei a na lah vang leh ka na luhil di hi. A ngailut behseh a sei hi na. Na zui ua 80% chu success sa hi. Tuhin ken zong phai hela khun khantouna hi changing. Khantouna omlou a hileh, phai hela khun nangho hin kei hovin a thusei dia na ginchat lou. Phai hela ka khua ua khun kum thah chu ken thupi kilah zi, kum lui chu speaker kou. Khantouna di bou ka seipih zi. Tuhin Vungbuh bang chu inn 60, 60 hi sa dei tan. 60 ding a chun i hung a hileh, vet ding om pui na. Hichite in a thing ta ve, hichite in a smart a bawl dan, ti hi sei ding om pui. Khantouna huai a hong kuan ham, tukum ECF thupi a chun, na innsung kisem tup tan ti chu. Khantouna hi eima na kibawl lou a hileh, min na hon hong khantou sa de lou pi. Hichi ua khun high school thupi tak khat ahilou leh, innsawng sang tak khat kisah vang a chu khantouna hilou. Tuhin mi nu mi pa hon zong, i chate uh hi, koimah zi neilou di, lhah lou di um pun, i lhah phat leh, almirah cha ahilou leh, table cha kanpih di nei pun. Ipi zi ham, i pate ho mitmoh zi na. A inn vel a chun thingphung khat leh ni ana tu ta leh, a chate hong zi nei chu a ding, a chate deih dandan a chu, a furniture kanpih thei. Tun zong chate nungak gul hong on zong, tu ana tu a hileh, na pa leh na nute na tu lou chu tun zong na bawl thei lai. Gam hiti ong ho hi, ipi a pong ding. Hiai khun, tun vadung toh kikal hang sese ong khu thing tu dimset nang a sa. A hui zong hoi ta ding, zucha vacha zong hong ta ding. Tuhin i khantou louhna penpen uh chu, thel i choi in vacha, na mah a sei lou khat. Na sun kap, na sun kap uh, ken ka mah a penpen hi. Vacha na kap, na kap ven. A melei na sem vin. Na melei chu lung in a ne chai tan. A ne lung na di vacha om ta lou chu. Na haichi uh zong pha ta lou ding, na melei uh pha ta lou ding. Ipi zi nam, a vacha ho, a lung na di ho, non that gam tau chu. Hichi zong hi kham ding. Phai hela khun ken guphal hin choi zong ka pho zing. Ka pho a leh tu khun ka inn a khun chom nai khu thum lang hong chiang phai tai. Ning kuma en ka sa. Vacha tam chan a chu, a e a ha tam tha chan a chu leiset hi hal um hi aw. Hichun authority in zong, gamleng kiti ho hi, vacha kap ma ta thingphung a sun vava khu, mi zong ka ti hi ken. Hing e hi dam. Toh na lu mi zong hi. Hi so hi bawl lou di khantouna hi. I mat them ei pun na. Tun zong. Veleu hin i thaset dan a chu i ti khantou diu. I nu ham, i zi ham khat en hun di. A family a en min hit kingat kitou zin. Hui langa va chu khantou nom ta di. I nun en hun a leh mi pa in a chate zouse. Inn vel he ding, inn vel vah thing ding, hun lei bawl ding. En a min tai ti ta leh, a ni sim a leh neh ding, neh va lou kun thei. Zingkal hin na toh dan zong hi, tu hin na toh dan zong hi thim hi unai leh vai che, vai che vin, i khangtou maw che che vin. Zingkal ni nem lai, ni lha sang ni nem lai hin, nai tong nom pu vin. Sun ni sa ham lai ta leh, bawng, ni sa dou i bang zi vin na. A sat lai ta leh tong. Zingkal pung 6 mun kithou lang, pung 10 chan ka tong lang, pung 10 en ne lang kichom lang, ni lha pung 2 ka tong lang chu. Hichi Vungbuh vel a chu. I ti chi va chu kivai cha, i ti khantou da dam ka ti chu. Na toh dan zong, a zou in, guest of honour pan lekha sim dan a sei tai. Lekha i thim photphot na hileh, e buh dan zong kithim in, lou lho dan zong kithim hi. Lekha hilou chu na toh zong leh tang. Kisuh maw belbul zing ve ta. A bang khat in, cement plaster kibah na nung a bah sa cha lou lai. Ka na chum hilou chu. Na. A thim behseh a hong a thil pha chu hilou chu. Lekha chu a henhen a chate lekha hon simsim sah photphot leu chu. Na toh dan zong kithim, lou vat dan zong kithim, thing sat dan zong kithim hi. Lekha hilou chun tulai hi lah na ding um talou. Hiai chun, a zou a ka sei, lekha chu, mipa khat chu class 8 beh hi nang hileh chun, a nu a zi an hun sa, a min tak a ngah lou maithei, lupna ngah lou maithei chu na. A inn vel suh thei ning. Khantouna kiti chun, nang in zong, na bawn na inn suh na hin, thiangthouna, kichei dan zong, na inn vel na suh thei ngai leh, na von zong hong smart ta di chu. Na von hong smart na, na lunggel zong smart di ta chu. Ahin tuni Youth Club Rising Day na tiu ta. Vungbu felicitation program khantouna khat hin. Kin khantouna i macha um lou hi la day kimang hong hu. Ka za nuam pon min birthday zong hi ipi ham. Hichi va pet hin kum hi zat hin hichi a bawl doi ta birthday in bawl la hi la ka kipahpih. Tunin zong Tuilei area football a champion cup felicitation i bawl uh hi na, kipahpih um leh zingin, hichi sanga hoih zaw pha zaw, a bana na la a kit nuam vai leh hin, ipi ham, hi sanga practice na ha bawl uh ngai ta chu. Practice na ha bawl vai leh chu, na la a kit ding na bawl lou a na la a kit ta lou. Pathian a tau maimai ziak a zong chu champion kimu hi theilou hi. Eimah kihambawl a hileh Pathian in amah chu kithupi hi, a kihambawl loute chu Pathian kithupi chuang lou. I hou dan uh zong hi, hou thu hi, ka geigei nen ka sei nuam, i Pathian hou dan uh i hou khial ta vin na. Pura i hou khial. Min, Christian missionary ho in hung a, hitin kibawl hen la thanuam in ti, ti dungzui a, hichi zong kum 100 kihing ta kitai thei nailou chu. Pathian hou dan zong chu, na tahsa na hou ding, na lungthim a na hou ding uh hi na. Ei hua hin tahsa hou pa, bungbu ba kipei ngel khu, Pathian hou hi, i gel kit uh nei da. A dihlou hi. Thil zosia chu, a zou a, i lou uh hin, i lou, Chief Host pan a sei bang, i lou uh hin, a dang om ta pua. I Pathian thusei hou in, i hil khial gam kei, i tizui khial gam kei nei leh, tua hi, i khantou lou gam kei. Pathian hou dan na hi, tun, a om dan chu. Pathian i hou in, hou dan theng a zi nei di ti hou dan theng a chun. I kilawm mou, i kilawm bang si su chu. I deihchat khat om a hileh, houbung lamkai khat toh chia ka pui a, hou in a marriage bawl zang kei thei hi. Sapte a khuti na kilhat pu. Ipi ham a phachom hi, lekha he leu, he un lang, thiam un lang, kigel leu cha phachom hi na gel lou deuh hi. A zou a, Upa Lalhin sei mah bang la, ka thanuam behseh in la ka thusei hi. A topic um um lou. Ka vetna, ka mumu kan sei zing in aw. Kipak thei zing in, Vungbute na kilungto uvin. Tun zong, hichi sanga hoih zaw leh pha zaw. A masan Youth Club na um ua hileh, khosung thiangtho dan, chapang ho lekha sim dan hichi. Motto ana nei ua, hichi phatah na chipih ua hileh. Kum 10 zou leh, Vungbu chu, pau sei in, vo phai hel i ti na mai ong la, neu pen hi pui ti leh. Henglep consensus a neu pen hi lou deuh hi. Tuhin, Vungbu a kon in lekha thiam om in service zi deuh i ti zong um lou hi na. Tuhin Hlanzangte khun. Hlanzangte khun i vetna hileh. I mang kimu pun. Tuilei area vet ton thei pen Hlanzangte hi ta. A nu a pa in a chate te tauna hatah in manpih uvin lekha hatah simsak leh. Lekha thiam tamna pen zong ahi ta na. Service bawl tam pen zong hong hi deuh ta. A zou a guest of honor pu na sei. Lekha sim ho in, ipi ham, kin zong ka na tu kha in, ka mu kha in. A chate Delhi langa koi, kaisa, huai la Lamka langa kaisa. a hung pawt phat leh, a gamu haw chu a innsung a show lou hi lak, kihoisahna ngen a show bawl zi phat leh, mihing a chi khilkhil zin, a dang zan copy phat leh, a phalou khat chu chi sawnsawn. Tun zong, school zong hi, Lamka lang sese tut hi vin. School hoih pen chu hoilai ham te leh, a nu a pa kawm a kona kaina thei school chu, school hoih pen ahi ti hi na het. A chang a um a, tun zong eihaw kiham bawl leh, Churachandpur khopi khu eihaw litna di hung hi di. A ziak chu tun Lamka la am khu, koiman a chate khohsah zou ta puin, lekha thiam lou seng thinglhang a hung kuan in. Tua Lamka sung a vaihawm khu, thinglhang a hung kuan ngen chang hi. Eimah i kiham bawl a hileh, ipi ham na tup chu. Na chate chun ipi ham a tup, nangin ipi na tup ham. Na tup nap lai na chun, chi uvin lang tauna toh thun hat an chi ula chu. Lawsamna ding mawngmawng zum lou. Pathian in mi a lungsiat tum leh, a lungsiat lou tum um chuam lou, ei vang a chu. A lungsiat tum om e ti thei chu. A kiham bawl haw chu. A lungsiat ziang hi. Tuahna tabang khat, min khat leh nin. Na thingtuh haw pi kho hoih thei na e ti leh. Hoih hi dam. Ka thingphung toh hun ka hulsa ka thisan ka tu tha hi. Ka thingphung chung a khun, phung khat khu kum khat leh hin, thum veve ka tham soh kei hi na. Tu hun 40,000 leh 50 kal a ka tu doh tai na thil om nan chu. Hichi khu kum khat leh hin phung khat a khun, kum khat a thum ve li ve hi. Na dam na am tak a ka tham soh kei. Ka hulsa hi a tam yang tam in. A phung a ka vet hlah sah soh kei. Ahihleh hichi chu Pathian in ti phat thei bu da di. Tun zong lekha sim haw in, mitlhi long liu, i mut suah liu a i simpi leh, i ti kithip dan ham na. Lou lou in zong. A toh dan chu, a system chu. I hehna phat a i toh a leh, kithem hin, sports lang bawl zong, khuti mah hi. Eihaw hin sports i bawl zong leh, a fang, sport ni ding bu bawl leh, ball kipeh nom, volley kibeng nom, a dang leh practice um nom, um lou. Hichi leh, keng beisa, khut beisa ahi na. Tun zong Vungbuh a hin, pachat um tak, Pau Hungam. Churachandpur district a ding a, Manipur a ding a het thei um tak kha. Player khat a nei uvin, kipak um in, aman zong khosung mi hi, sports lang a an til khou ding zong, i tem uvin, tu hin, Khukhu zong hi. Tuilei area ding a gollhang phatah. Tu hin Churachandpur a ding a sei thei ta hin, khosung phatah an vet sui. Ya, youth club phatah an vet sui hi ka kipahpih in. Hichi sang a hoih zaw. A mu haw in, a sei lou, a mu haw chu, a het haw chu a sei doh lou, ahi leh koiman het lou di. Phatah an pui khang ding zong hi, Khukhu zong. Kan tem nom kit in. Authority zong, khosung khonu khopa haw zong. Ahi thei leh. Tukum zong kipel nai poi in, lou vat phat zong, ahi nai, lou vat phat pan hi. Koi tabang thing lei farm lei dei om zang leh. Huchi lai ham. Hichi khutol vadung toh chin kah lang khu. Thing nou tu thei thei sanggam kha khat in, in khat in phung 50 nga kitu zong leh. Kua ham hichi va chu da ha kichou ta di. Hichi leh khu hi in 100 in 200 hi leh. In 200 hung phahna hi leh chun, in 20 chun a tang lou a kivah thei di. A school zong hichi va um dan ta ding, i cha i nau zong va kai thei ta ding. Khutam theihna ding a chu ipi bawl ngai am, i gam nei uh chu, a value su ngai zin, a value suna ding a chu, hausa lunglet ngai zin. Mi zousin a value hi hi zong leh hausa simang pachong haw chu, gam beh neu neu hi. A thing om lai sia chu, amaho hin thing, a thing sak doh phat leh a hausa gam kit ta ta. A pata chu pe lou ding, a thing pata chu, a thing hinkho chu agreement nei pe a thing hi tu sa leh i gam uh hi global warming ti zong a douna zong hung hi ding, ei ding a zong thilpha khuhlinna zong hi, zucha vacha hung tam intin, hung tam intin chu chun, tila chu i gam uh, Chu zucha vacha tam in ahihleh, i tu zosia a, chu hal a pang i tu zosia pha. Tuhin zucha vacha na that gam kei ta ve na hileh, a gam leiset hal um talou di hi, ka gingcha di. Ahi zong leh, ka sei nuam tam leh zong leh, tam sei zong leng, kei zong masang chun mi thusei tam hi ka ne ngai nuam pua in, ka het doh leh a kichai kituh sek di. Thusei haw hi phat a kan ngai thei a hileh, a sei ding a ka hong pon doh kha. Thil hi a phat cha la thei leh ngai thei chu mi suh ding, a phat cha la theilou, ngai theilou haw chu i tin a mai zong leh gen thei tete di hi ti chu ka sei nuam in na. Ahi zong leh kipah in, tuni kei zong ko i macha kan pua hi in. Youth Club President pa bui behseh leh, zing lang thai lang leh kiza tu kin. 10 nan pinang ni. Pu Functional President pa kun in, tahsa lang hi lang, lhagao lang a ding hi zong leh, thuman tamtak a kihel tuh chet, paisa a choh ding hi zong leh, choh zou lou ding ei seipih zal uvin, ama chung a kipana sangtak i phongdoh uvin, mipi hon khat chacha pailou a, a bon cha kei a i kilah diu ahi ti chu, mipite ka hin tepna ahi in, tuhin, special number Mister Paulunmang ahi, hichi masang chun a zaw a i bawl ban uh chu i bawl diu hi'n tin, guest of honor pa ding a kisam zou ta in, tuhin Pu Functional President ka ti ahihleh, dam sawt hen na ti ding uh, Pathian in ka ti ahihleh, phatthei boh hen na ti diu hi a. Pu Functional President. Pathian in. Pu Chief Guest. Pathian in. Pau min, guest haw zosia, thuman tamtak nei hong seipih uvin, Pathian in damsawtna na pe uh hen lang, hichi sang a phazaw leh hoizaw seidoh thei a um dingin Pathian in chihna na pe uh hen lang, na hinkhua lum kei uvin lawlhinna toh na hin zui zing tau hen, ti chu Pathian kawm a i thum thei uh hi'n tin, tuhin special number. Ka talent pianpian kan sei kha mai la. Tua lekha sim haw hin lekha hat tak na sim diu. Tuhin i dam ua hileh, Kukite'n zong, Kukiland Territorial Council hi tukum sung ngeingei a kimu di ti hi na haw kawm a ka sei nuam in. I gam uh hi, eimahon government hi phat un la, service tampi hong kila ding. Khut them zosia zong a value hong um ta ding, sports lang them zosia a value hong um ding, lekha them zosia zong tohna nei suk kei ding. Chi hi i mangngilh lou diu, kinem lal lou hi la, tauna ta tho a na hong pon diu, TC vang sa tukum i mu diu, nuam ta ahi, a khua khua hi, khupi suk ut diu. Ti hi na het nuam diu ziak a kan sei hi e. Tuhin special number, Mister Paulunmang a phat mun lu dingin ka hin kou e. Hello, hello. Pathian vahchoina dingin, i zah zingsau, i het zingsau hi zong leh, ka lungthim, ka tahsa pumpi in ti la chun sang e. I program uh ban ah hi vote of thanks ding ahi tan, chih masang chun VYC President pan phat mang dingin ka hin kou in, a ban a dingin Pu Zangmin vote of thanks sei dingin ei na kigin pe uleh, tuni kihetsau ve. Phat uh a chaina lang toh, nou toh kilhon in ken themkhat sei nuam ka nei in. Kei hin sei nuam chu ahihleh, kipak um in, khatvei ni a kipat chun sport na bawl uvin, tuni chan hin, tuni function nipi i mang uvin. Hichia chun mipi haw zosia thumang ta a, na hung zi uvin na chung uh kipahthu ka sei in, tuni a hi ka sei doh lou khat. Tukum 2018 a kipat 19, 20 chan Youth Club member haw hi themkhat introduction ka bawl nuam in. Hichia chu, hichi chu ka sei nuam ahi in. Tu a hi thiamlou ta leh chinglou ta Youth Club ana phu lili a, hitabang function kimandohna haw hi, Youth Club member haw hi themkhat ka phungdoh nuam in. Hichi toh kilhon chun a president chu kei ka hi in. Ka class hi sei di hong zachat a um in, pawl giat pass lou ka hi in na. A ban ah ka secretary pa hi graduate ahi in. Ama hi houbung lang toh kisai ahi ziak chun, buaina a nei ziak chun Lamka lang ah ka sawl in, a secretary nu a um in, hung ding hen lang. Haw hung ding aw. Ama hi secretary pa lawi nu ahi, secretary nu ahi. A ban ah finance kha, Seikhobem, Seikhobem, ama khu Youth Club Finance ahi in, chuleh Information Secretary, Ginmilal, Gulang Ginmilal. Ama ahi in, chuleh education lang ahi in, Tualzakhum ahi in. Tualzakhum om leh hung ding hen lang, ama chu ahi in, keihaw chang hi ka hi uvin a ban ah, sun um ta treasurer kiti, sumching kiti hi, sun um ta nungah hoih nei. Ama chu ahi in. Hicheng hin Youth Club, Bungbu Youth Club in sawmbup hi ka pu uh ahi in. Bawl thei dandan a ka bawl uva, tuni a hichi hung kibawl doh ahi in. Chuban ah, tuni a ka sei doh nuam kit khat chu ahihleh, guest of honour, Pu Paulal hi, tuni a hi chief guest hi na zong kikou ahi toh kilhon in, ama hi ADCC, Autonomous District Council ahi in, Churachandpur, ama hi Henglep, eihaw huau a, a khu mawngmawng ahi a, ama hi ngailu ta kikou a, ama ngailu ta i hung panpih uh ahi in, chuban ah, thugil tahtah i hilhpih uh. Hichi chun na hon, a lah dan na thep leh na haw thu, na thep lou leh na haw thu ahi tai na. Chuleh Pu Hethawng zong hi, ama hi hausa ahihna kikou zong ahi puan, lamkai ahihna zong kikou ahi puan na. Ama hi ei ngailu mawngmawng uva, a kho hihna a. Ama hin chief guest a hi, hitabang a zong hi koimah na koi, a kou kha ngailou ahi in. Tuni a eihon hilai a i pansah theihna ziak uh chu ama hi a khu ahi. Tunin a khu a ding a ipi i seipih uam, eihaw a ding a ipi phatchuam uam ti, sei nuam a nei di ziak ahi ama hin, kikou ahi in. Tunin tampi i sei doh pih uvin. Mi thase haw thasiat ta lou ding, mi thanuam hon a ban a thanopna zil ding ti pa chu i sei doh pih uh ahi in na. Hichi zosia i sei doh pih ziak uvin, amani chung ah vel in kipahthu kan sei hi. Ipi hileh, bawlkhial, seikhial, seilhing lou a um zong leh, mipite leh lamkai lang hon nin ngaidam uvin, hichan chu kan sei doh nuam ahi. Hello. Tuhin program ban na chiu hitin, vote of thanks mang dingin Pu Zangmin ka hin kou ve. A masapen in, hitabang nikho pha ei pe uva Pa Pathian thangvahna kan pe masapen in, tuni nikho haw thi leh man, nat leh sat, lungdon lungzin mi tamtah in ana toh henlang ana um ta zong leh, tuni kho a Vungbu Khosung mi ahi in, area ahi in. Chule chief guest a khawllen a i na kou ho ahi in. Pathian in tahsa damna ei pe uva, a nikhuate ahi di bang ta kitup ta a, phat pha ei musak uva, tahsa damna ei pe uh Pa Pathian chu a velvel thangvahna kan pe masa in ka hi. Tuni nikho a thu hong kisei ho, ahilouleh chi program hatah a ana lhaipih leh ana buaipih Youth Club lamkai ho ahi in. Tuni in mipi na toh kiti hi thil nop ahi pon, lamkai ho hi ka pahchah in, na fel uvin, a kal ah leh seisiatna chapang ho khat leh nih kampau kilawmlou tahtah zong na zak ding tamtah om dia hi in. Ahi in, lamkai na hihna chung uva lungneu lou hel a, lunglen tah a, ma nan, tia chu pan nan la uva, kal nong suan tou uva tuni nikho chan gei ahi. Hitobang program ho hi khosung kisuhalna leh tahsa leh lhagao uva khantouna ding ahi, machal theihna ding ahi pan nan la doh uvin, a masan Youth Club lamkai ho chung ahin kipahthu kan sin ka hi. Chule mipi ho zong i thungai uvin ni thum sung ahin, i kimanchahna sung uva hin, toh leh tham lang ahin, ni khat i toh lou uva, ni khat i hawl, sum leh pai i hawl lou zong leh, a buai ti i hi uvin. Ahin, chihna chung ahin, i kithungai mahmah uvin, lamkaite thu zong nil lou kei in, tichun ni thum sung hi i phat man tamtah te uh hi gelkhoh, thil dang ahin, eima a ding ahi gelkhoh lou uva, chia khosung leh vengsung khantouna ding ahilouleh kithunun ta hi, na phat man tamtah te uh hi i man khawm uva, i toh khawm zel uvin zong, khomipi nu leh pa, chule nungak gollhang ho chung ahin kipahthu kan sei kit in ka hi. Chule tuni nikho a functional president ahi in, guest of honour ahi in. Kei a ding, kei lam side ahin themkhat hi hin sei ta zap leng. Ka nu hi tahsa dammawna in, damlouhna a nei in. Ka kipah dehna khat hi tuni hi in, amahni kawm ahin ka na lhai in, a masapen tah in ka lung a dong in, ka ute, ka pate na hi ve ti hi, kei zong kiphalam lou hel in ka na lhai lut in, Pu Paulal in ahin, ahihleh, aman zong gelkhoh tah in, tuni nikho a ka khosung ahi, ti ahi. A gelkhohna bang tah in kei zong a chapa bang in, a sopi, a u a nau bang in ei na gel in. Ka hahsatna ka sei ahihleh aman zong, aw, huti ahihleh, tuzan phat a sawt ta in, geh inlang, zingkal leh, a ipipi leh zingkal leh kimu tai te ti in, kei zong a inn ah zan khat ka ga geh in. Tichun, Pathian in tahsa damna ei pe in, khovah pha ka ni hon ei kaithou uvin. Tichun ka kihou hon in aman zong, kei zong tulai tah hi farm lei ka bawl leh, sum leh pai lang hi ka buai ka hahsat him in, a ipi leh hichi hi na na kipansahna di ti in, dangka 10,000 ei pe in, ka kipah mahmah in ka haimil thei pon, ken zong ka toh thei pen, ka bawl thei pen, i vadung a um nga hi hen lang, vachai zong leh khatvei beh ping ka ti, ka ti hi. Ka na kitep leh, ka na gel zing ahin, tuni chan gei in ka na bawl, ka na lawlhin peh theihna hi in, ka kiphalam mahmah ziang in, a mel ka mu teng zong leh, ti boubou hi, kei leh kei lunggel hi, kei leh kei hi, gucha del lou na zam e ti deuh bang in, kei leh kei ka kigel doh zi in, khoh mahmah ziang in ahin, aman ei ngailutna, tuni nikho chan gei ahi, ei ngailutna uh a san dan leh, thil dang toh te lou va, tuni nikho a, a buaina, ahilouleh a kin chomchom hi dalhah a, chilai khosung, vengsung, hon lawm chai zong leh hin gelkhoh tah hi, ka leng sunpih a, present ho a hong nei thei ho hi ka gel ahihleh, ama zong hi tuni nikho hin, a toh a thamna hin, ahilouleh, a lunggel, a ngaihtuah, a bawl a thamna zosia hin, khomipi ho leh Youth Club ho thakhel in, Pathian in phatthei boh ta hen ti chu i taupehna uh hen lang. Chule, functional president zong hi, Ama zong hi thil pha deitah ahi in i he uvin, ahin kei toh bang ama zong thu hi a lunggel toh bang a i seidoh theilou, seidoh thiamlou ti di ham. Ahi chetchet ahi, thil hi chu a pohpoh nat ahi in, tuni hin i khosung ua ve in, aman zong phat sawt ta a kipat ahi ana poh nat zing. Chuleh ka gamsung, ka khosung, ka vengsung ahi ti hi, tuni aman zong chen ta in, tuni kho in a seidoh in, thu manpha tamtah tah, ahilouleh i kho chen dan, i khosah dan ho, u le nau kah i hinkho man dan ho zosia ve zi in, kala le mi vet da ahilouleh, a zou in zong, ho i kikhen uva, i kigop dan thu ho a sei in. Mi tamtah in nu ahilouleh pa tamtah in thidoh leh, a ti zong i um maithei di ahi in. Ahin, thilpha hi, thilpha bawl ho hi min koiman a kihethiam pon, thilpha kibawl teng leh Setan hi a hat in, a seise doh ding ahilouleh, a suse thei ding, tuni hin thilpha Pathian leh Setan hi a kizawt khawm zong ahi toh kilhon ahi, tuni hin. A seidoh hon zong tu ahi, i seikhialna ho hi, Pathian koma hi ngaidam i kithum uva, ama a dinga zong phatthei, Pathian koma hi, i taupih di hi, ti hi, i kitepna nuam uleh, chuleh aman thilpha tamtah chi khosung hi henlang, i area sung uh hi henlang ahilouleh, nam sung hi zong leh tuni hin, khantouna ding, machalna ding, ahilouleh, i khosahna ding tan, chan gei uva hi, thil ho an seipih ho hi tuni hin, kisan thei chiat dingin tunin Pathian phatthei boh pe henlang. Chuleh ama zong hi tuni nikho a hin, a ngaihtuah a nam, natohna hi henlang, ahilouleh a area sung a thilbawl a toh a tham a lunggel zosia hi lawlhinna leh damsawtna a nei theihna din, khomipi leh Youth Club ho thakhel in keiman Pathian henga hi, i taupihna uh hi henlang. Chuleh sei dia kilawm taktak kan sei kha lou zong hung um ding, ahilouleh sei lou dia kilawm zong kan sei doh kha um, hung um maithei di, hung um ding ahi in, chia hin a ngaidan, a sandan hi, nei na theppih di uva hi ka hung tau sawnsawn ahi in, Youth Club President in zong tamtah sei doh tan, tuni nikho ho, i gel ahihleh, maban a thil hung lhung ding ahilouleh, i tuh bang a hin, i khosung uh hi, i khantou sa uva, ahilouleh, i tuh bang a hi, i che khawm, kal i sawn khawm ding am ti hi tuni hin, Guest of Honour hi henlang, Functional President hileh, tamtah thuman tamtah ei sei doh pih ta uvin. Chi ho hi tuni hin, nang leh kei hin i zui thei gawt uh, i zui uh a poimoh ahi ti hi, a velvel ahi tuni ken zong, kipahthu seina hi zong leh, kan tepna nuam sawnsawn khosung nu leh pa Youth Club ho, kan tep nuamna sawnsawn ahi in, kichep gol si a zou in, Functional President a sei bang chun, a phat ding kon cha chan ei ho, ei kho hi, i thanuam uvin, sei kha an sa, a sei kha ka sa lheh zeng in, a phat ding kon hapta khat ahilouleh, ni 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 khat um kah in, i kipei cholchol uvin, chi zong hi, mi zong hi, kinga zou behseh lou ahin, i thanuam ham i ti zong leh, a nung zong leh hin, kigel khoh beh lou, tournament khat a hung um ding ahihleh, kigong cholchol, a nung a ban, a thip leh kithip ahi in, tu nung tu ban teng leh, chi tuh bang hita lou va, chi program i nei uh, a masapen nia Chief Guest Pu a kawm in ei seipih, chi zong hi i na haimil lou va, kum kit leh ground zong hi i dam i vai leh i nei thei di uh ahi in. Kipak um in chi hi, chi zong hi tauna ahin, khosung nu leh pa ten hatah a i na gel uva, i nei thei uva, field ho hi, ground ho hi phatah a i nei thei teng uh zong leh, chi teng zong leh hin, khantouna hi, tahsa lang hileh, lhagao lang hileh, tu sanga hi i nei zoh theihna di uh hi, hatah hin, tuni hin nu leh pa, nang leh kei mopoh ahi in, ti hi, tunin nang mopoh ahi in, kei mopoh ahi ti hi, a tha tha i kigel doh uva, pan hatah a, thase lou hel a pan i lah thei, i lah chet di uva hi keiman zong kan tep nuamna sawnsawn ahi in. Tuni hin neh leh chah ahin, a kisem in. Chi zong hi, thase lou hel a ana kingansia ho lam, mess lang ahin, pa, pu ti di tan tin, Pu Mangminlun ahi'n, Pa Thangzakap ahi'n, zani in a kisawlna hi nel lou hial in, Kawkta lang ahi'n, Kawkta bawng lang, Kawkta bawng a tui a kiti ziak chun, amani zong a hlai zel uvin, pung 4 khovah nailou in a kipan doh hon in, a fel mahmah hon in, Kawkta lang hi a ga del suk uvin, lawhling tah in, zani pung 10 masang in a hung lhung kit uvin. Fel tah in tuni nikho zong neh leh chah ding ei sempih uvin, meisa lah, tuisa lah, chan gei a hi, amaho zong, keiho zong ka pan theina uh ahi, ti hi, thase lou hial a hi, kingansena uh dungzui ua hi fel tah a pan ei lahpih ziak uvin zong, Youth Club ho thakhial in kipahthu kan sei kit in, i bonchauva hi tuni a hung kalsuan ho zosia hi, koimacha hi a chi thang in lang a kile umlou ua, tui in tui ta hi zong leh, neh ding dawn ding a kisem ho hi, kipah leh thanuam tah hi, ankong i sawhkhawm chiat ding uh, Guest of Honour hi'n, Functional President ahi'n, i bonchauva hi, i nehkhawm chiat ding ahi ti hi, kan sei nuam kit ahi'n. Chuleh, tuni nikho a program a zau zosia, thawnlou hial a, panmun hung kihawm ho zosia hi, i panmun chiat uh hi, i lou thei ziak uvin zong, i kithungaihna chungchang ua hin, a velvel in kipahthu kan sei doh, kan sei kit in, tuni nikho a hin Chief Guest ho thil kipe hi ka vet ahihleh ka ti ana za in. Ahi'n, gel khat a i gel teng leh, koima bawl kha lou, puan ahilouleh, thil, mun dangdang a hin, puan ho zong tamtah hi, ana san nau zong um tan tin, tuni a hin, chem a kipe ho hi ka vet ahihleh, a hoih zong a hoih in, a deih leh deih lou hi zong leh, memorial khat ahi in, tuni hin aman hon zong, kitup tah hi, ei na kipe ua, Chivungvu function kimanna a hin, present ahi ti hi, kipah tah leh, ngailu tah hi, khat a ei na kep tup peh zing ding ua hi, a gou khat ua ei na nei peh ding ua hi, kan tep sawn na nuamnuam ahi in, ahihleh, sei thiam lou a kihi in, chuleh ka sei hai, kan sei hai deh chiat in, Bulzang a upa pu zong hi, Chivungvu kin a hin, houbung kin ahi in, ahilouleh tahsa lang hi zong leh, a kikou teng leh ama zong hi, a koute sang hi ama hi a hung kiphalam zaw zi in, a koute hi kile phat lam um ka sa zaw zi, ka sa zaw chehcheh in, tuni hin ama hi fel tah hi in, kin a kinei seh leh Vungbu hon, kin a kinei seh leh upa kinei lou ziak chun, ama zong hi ngailu tah in a kho bang in a gel zi in, ka vet ahihleh kipah um ka sa in, tuni hin, a phat man tamtah hi, dalha a, hilai mun a hin, vang thumpihna khosung tahsa lang hileh, thagau lang hileh khantouna ding, vang thumpihna hi, ei nei peh ziak in ama chung a zong, a velvel in, Youth Club ho thakhial in, kipahthu kan sei kit in ka hi. Tuni in ama zong hi Pathian in, a chi na chan a a ngai thil ngaitu a toh thamna hin Pathian phattheih boh hel lang damna toh umpi zing ta hen ti hi i taupihna uh hin tin, sei lhinglal, sei khel, bawl khel, sei dia kilawm tahtah, sei kha lou om zong leh, tuni a hin, present ei bawlpih, tha leh zung ei na senpih, fel tah a, tawmngai tah a ei na bawlpih, thil poimoh pen kan hai deh chet kit in, tuni hin, i pau, social mi mahmah, ama zong mistri, tuni hin, tem, i chem ho, i prize ho, ei bawlpih, nal tah a ei na sempih, Pa Hauneu zong hi, kipah um ka sa in, tuni hin na tha na zung uh hi, i chalou hel a, Chivungbu kin gon, Youth Club ho a ding a hin, Vungbu ho a ding a hin, na tha i chalou a, meisa lah ahilouleh thisa kisukha theihna mun a hin, nangman na tha na zung nei senpih a, tuni nikho zong hi, nangma tahsa ngei a hin, hilai mun a hin, na hung zau thei in zong, na thilpha nei bawlpihna chung a hin, keihon zong, bawlpih thei dang ka nei pou vin, hijongle Pathen in nang jong hi na tohna hin, hin mapui in tin Pathen, chule na thahatna, bawltheina chi sanga phazaw le hoizaw Pathen in phattheina boh ta hen ti hi kan sei nom ahi in, chule sound system langa jong a kithum ni in, itlou vel a kiphal tah a sound lang ho jong hi kitup tah hi nei got peh uva, kilawm tah hi, a ging di, sound a umlou ahile thil, tulai thil man jong hi a bulhing thei pon, ti jeh chun sound lang, sound system ho jong hi tawm ngai tah hi, itlou hel a chi bungbu thil kigonna function na hi nong present sa uva, chule camera ahi in, camera ho ahi in, nangho jong na phat man tamtah teu dalha a, hilai hi lhonlhom cha thil neucha ka bawlna chung uva hin, lentah nei sohpehna chung uva hin, thil kigong ho jouse nangho jeh a kilolhing ahi ti hi mit a le a tah a kimu thei jeh in na chung uva hin kipahthu kan sei in, a hung khawm ho jouse outside mi hi hen lang, ahilouleh kol len a hung kikou ho ahi in, ahilouleh khomipi ho ahi uvin, i bonchauvin Pathen in damna le hatna, chule maban a vang ei boh ta hen ti hi i taonau a last a ka seidoh nom ahi in, seikhel, seival, sei dia kilawm, seikhahlou, seilhinglel ho hi a lhing toh banga hi nei gelpeh uva, nei sanpeh diu ve hin ti hi a last na ka sei nom le ka taona nom hi. Chan chu kei phat hi tante, ka kipah e. Tuhin phat kha taona mang dingin Pa Hawlkhogin a phat mun lut in ka hin kou in, hichi masang chun amah hong kigut zing lai in, tuni i program uva conduct ka hina sung uva bawl dinga kilawm tah ka bawl kha uh, bawl lou dinga kilawm tah ka bawl lou om kha ahileh kingaidam ute ti chu mipi ho le guest ho jah a ngaidam ka hin thum uh ahi in, tuhin Pathen zahna in mipi ho zouse ding utin, phat kha taona mang dingin Pa Hawlkhogin a phat mun lut dingin ka hin kou e. Pathen henga ana tao ti ve, tao ti ve. Van le leiset hin sem a kihou zouse, a hin sem a hing zing a kikhel ngailou ka Pathen, Hepa. Na lungsiatna ngailutna kidang tah nei chan uvin, tarik 28 na pan a, Pakai. Ceremony ka man ni uva kipan a tuni a ni thum chan ni a chai ni chan ahi. Thina dahte ging lou va buaina jat chom chom ho toh nei chom khan uva. Tuni a hi Pakai chilai mun a ka program te ho chai thei di dinmun a nei koih tah jeh uvin jong ka kipah uvin na min theng loupi kan thangvah kik un ahi. Pakai Pathen toh kikhendoh kit di ka hi ta, ka kikhendoh nung teng jong le a chi le ding, a va le ding, ka toh ding, ka tham ding ho zouse chunga nangman lhagao khat chia i umpi di ti uvin keiman thunglel hatlou pen tah na tu ka phat chai kun uva. Na henga na panpihna ngaicha ka thum ka taona ho hi ka sihna le ka mona ngaidam in ka thum phattheina ei bohpih uvin tin chonse ka thi lai tah uva thisan mantam tah hong lhat lou ka Pakai Jesu Khrista na min theng pan a ka thum ahi. Amen. Yes, so for him kikap ute, camera in na. DSLR in kikap ute. hichi kipani khua i mui khawm uhi. A pat a zaw i hin innsung a ding. A pat a zaw i hin khosung a ding. Lawhlinna Pakai a kon ahi, pachatna zong ama kon zing bou. Hetna chihna, lawhlinna ei pe uh Hatchungnung Jehovah, Jireh loupina chang hen. Innsung mite na lawhlinna ka kipahpih ve. Khosung mite leh na kul leh na pai teng hon zong. Tu leh hichi kipani khua i nui khawm uhi. A pat a zaw i hin innsung a ding. A pat a zaw i hin khosung a ding. Thuchih bung 16 chang 3-na ah, na bawlna toh chan chu Pakai a pe doh zing un. Chutileh na thilgon a boncha lawhling ding ahi chih na kisung e. Innsung mite na lawhlinna ka kipahpih ve. Khosung mite leh na kul leh na pai teng hon zong. Tu leh hichi kipani khua i nui khawm uhi. A pat a zaw i hin innsung a ding. A pat a zaw i hin khosung a ding. Camera, camera. Family, family. Bye bye. Lawhlinna ei pe uh Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lawhlinna